Western thangba sarukta Ukraine ga lanfam soknariba tanja asimaktada Russia gi maikidagi hojik asti Eastern thangba Asia gi region asida yamna kanna active oiba hengalakli. Matam kharagi mamangda China ga punduna bomber aircraft sijinnaduna South Korea amasung Japan gi airspace ta paishinkraba matungda hojik nahaunana amuk Russia gi maikidagi sahi kayadagi chayennaduna lakliba Russia amasung Japan gi Kuril Island asida missile defense system thajinba hokre. International relation gi oiba anoba video update amada amukka hanna taramnok siri ngasidi Russia amasung Japan gi oiba nauna lakliba development asigi matangda amuk puna miyeng tabinasi. Japan amasung Russia hairiba country NSC adumak onsin aduna lan sokna duna lakraba country ni haibasi aikoina history da adumak thengnakre. World War II gi matamdasu Japan exist power da amasung Russia na allied power da yautuna lanthengnakribaduni. Kuril Island gi oina lairiba chenaba si aduki matik yamna kuidaba issue amakhakni masida Russia gi maikaidagi su hairiba island asi makoigi territory ni amasung Japan gi maikaidagi su hairiba island sing asi makoigi ni haiduna claim tawduna amduma yetnaduna lakribani. Anisuba lanjao World War II dagina ngasi fawbagi matam asida Russia amasung Japan hairiba country ni sige marakta peace deal amuk fawba sign tawdribani. Maram asina karigumba issue ama thorakpa taragedi madu yamna henna sauthoraknabagi maram amasu oiri. Hojiki oina Russia gi maikaidagi Russia gi P-800 Onyx hairiba missile system asi Kuril Island da thajinduna thamba hokre. Russia na paikalagliba khongtang asi Japan gi maikaidagi lokhatkiba step anigi pakum oigani haiduna phongdoknari madudi ihan hanbada Japan amasung US hairiba country ani sipunduna Russia ga border manak nakpa jaga singda military exercise pangthokibani matam maduda Russia gi maikaidagi Japan gi thawong adu yaningde suksoi soiduna Russia na retaliate tawgani haiba wafam su phongdokiba laiki. Atopa wafam amadana handak G7 country gi maikaidagi Russia da putogliba crude oil asigi mathakta price cap thamjinkhre. G7 gi group asida Japan asisu member oiriba country amakhangni. Lakadawriba matam asida East Asia dasu yamna chawba conflict ama suksoi soidana thoklagani haiduna expert kaya amana yamna kanna phongdoknari. Karigumba masigumlaba thawdoksing asi thorakpa taragadi India gi oinadi yamna laibak thiba amasung aruba decision ama launabagi khongfam amada suksoi soidana insilakadawribani maramdi Japan hairiba country asi India gi development gi damakta highway bullet train makal makha kayada lepa leitana billions of dollar lepa leitana thadari makha tana su thadagani haina phongdokliba country ni nakal amaromda Russia hairiba country asi India gi khwaidagi chawba partner oiriba country amakhakni. Masini Japan amasung Russia gi marakta nauna lakliba development asi video sigi oinadi mata asida losinjirage.